An chuí Phioc an Gobán séir ben dá Mhac. Bhí an chion go deo ag an Gobán séir a Mhac. Ach, bhí an atíosar go bósach sé ónseacht a bhean. Bhí aithne ag an Gobán séir chalín deas. Ach ní raibh sé róchínte an raibh siise soch chlichte agus soch ábalta le bheith ina bhean chéile ag a Mhac. Chonaic sé a Mhac ag brean uirthi go minic agus ag caochasúla uirthi. Chuimhnig an Gobán heft. Bhí is aige go méach an chalín an mharga an ládar gionn. Dordaí an Gobán dá Mhac dul an éanach ag díal crackan cuéireach. Ach, a deir sé leis, caithfeadh tú an crackan agus a luach a chuairt ó bhaile chuamsa. Jimmy an Mhac an mharga. Bhí an imní go deo Ní raibh is ag beo bertha ná baiste cén chuí ina bhéadach sé ordathe athair a cholíonna. Ba dhearr go bhaca sé an chalín. Anón leis agus duna sé dí faoina dheacracht. Cén chuosa deall a deir sé a dúirtí mé bhaile an crackan agus a luach chuig mo dhéadí. Ó, a deir sí, tá sé sin simplí. Tuair dom an crackan. A deir sí. Thug sé dia. Bhar sí an ollande. Díal sí an ollan. Chua Mhac an Gobán a bhaile agus trís go tlúas Fós Mhac an Gobán an chalín agus bhí an Gobán an sásta lé.